Molweni, igama lami nguNosiviwe Mathikeqa, uMarhadebe Umthimkhulu Bhungane, and welcome to Rooted, a show where we speak about identity, culture, and social issues that affect our country. On today's episode, we will talk about ngeziganeko zaseSouth Africa, ubume kunye nenkcubeko, and sizawuthetha ngentonjane, isiko lokuphuma kobuntombi ungena ebufazini, and how the impact it plays in our societies today for young girls in the Eastern Cape. As we are unpacking intonjane, here's an interesting fact. Ayikho idata okanye information ebhaliweyo about eli siko, what happens and liqale njani lisuka phi and ba lihamba njani kule mihla siphila kulo. Kodwa ke umbuzo esinawo namhlanje uthi ukuba ibaluleke kakhulu intonjane kwindawo esihlala kuzo apha eEastern Cape, kutheni nto lungekho ulwazi oluthetha ngayo intonjane. Ukusincedisa ke sithethe ngalomba futhi singene nzulu kuwo lundwendwe lethu ke usisi Nokuthula Mabaso. Undlungisile ke usisi wathi xa nisithi ngoGobingca wathi uthanda uMabaso, kodwa ke singayitsalanga. Usisi ke ngumxhumanisi kunye osebenza ngokusondelene nemiphakathi yethu okanye abantu esihlala nabo ngemicimbi ke yenkciyo namasiko nentonjane. Sisi wam wamkelekile kuRooted. Inkosi sisi. Sisi kasixele nzulu ke ba yintoni intonjane kwaye futhi ithetha ntoni kwinkcubeko yesiXhosa. Ndiyabulela uba ndimenyiwe apha enkqubeni. Okokuqala ndingathi intonjane ibaluleke kakhulu kuba kulapho intombi ibonakala khona uba noko ngoku ikulungele. Umzekelo intonjane xa umntana esemncinci uthi xa ekhula eqala ukuvela amabele eqala ungathi uyafikisa uyintombi ke ngoku engathi ngangena ebuntombini aqala ukwenzelwa intonjane kuba siyambona uba ukulungela uba angaba ngumfazi ngoku angakwazi uba agqithiselwe ngaphambili. Okay. Khasicacisele ke ngamanqanaba ngelabelungu ke sithi zii-stages zentonjane, kuqalwa phi ihambe ithini kude ke umntana abe kanti uyafika ke kwisigaba soba ke ngoku ugqibile ke ngoku umsebenzi wakhe lo awenzelayo. Okokuqala uqala ibe ngumntwana. Xa ephuma ebuntwaneni kuthiwe ke ngoku uyintonjane uzakwenzelwa elaa siko loba eyintonjane. Xa eqala ukuphuma amabele, xa eqala ukufikisa, xa eqala ukuba sexesheni, kulapho ke ngoku afundiswa khona ngoba kufuneka aziphathe kanjani, azigcine kanjani ngoba ngoku ungenile ebuntombini. Ingaba ke ngoku abantu ahlala nabo phaa kwintonjane ngabantu nabo abaseyenzela intonjane okanye akudingeki ibe kanti sowuyenzelwa? Ndibuza nje ndingaqhawulanga. Xa umntana esenzelwa imbeleko kuye kuthiwe aba bazawutya naye laa mkhono wakhe ngabantwana abasebeyenzela imbeleko. Ingaba ke ngoku intonjane ayisebenza kanjalo? Ayisebenzi kanjalo kuba khona aba bangekayenzelwa angabantwana kuthiwa xa bebizwayo ngamakhankatha. Kuze ke ngoku kube khona aba sebeyenzelwe bona sebedlulile aba bazamfundisa ke ngoku uba yintoni le nto angene kuyo ngoku. Ndiyakuva sisi wam. Abaphulaphuli ke nabo singabavalelanga ngaphandle. Umbuzo wethu namhlanje uthi do you think traditions like intonjane are still relevant kula maxesha wanamhlanje? Sisi wam, before siqhubekeke nale ngxoxo yethu masikhawuleze ke siye ekhefini. Khawuleza ke ubambe amanzi kunye nesitulo sizawuqhubeka nencoko yethu. And welcome back to Rooted. Sisathetha ngayo ke intonjane kunye into ezenziwayo kweli siko. Mamam, xa siqhubeka nale ncoko yethu uphando luyabonisa uba intonjane isenziwa kakhulu apha eMpuma Kapa. Kodwa ke zisekhona indawo apho ingasenziwa khona. Ngokolwazi lwakho ke ungathi yintoni ebangela into yoba kube khona indawo ezisaqhubekayo neli siko, kube khona ezinye indawo ezingayenzile? Ingaba eli siko liya litshona okanye liye lihluma? Eli siko ndingathi liye litshona ngenxa yendlela thina esiliqhuba ngalo. Kodwa ke kwezinye indawo lisenziwa
abanye abantu basaqhubeka nalo. Umzekelo ngoku indlela esilenza ngayo ngenxa yamaxesha asisalenzi olwaa hlobo lalisenziwa ngalo kuqala ngoku alisaxhaphakanga. Umzekelo thina sinale nto yethu siyibiza ngoba yinkciyo, isekwayilaa nto yobuntonjane ngoba kulapho sifundisa khona abantwana indlela yokuziphatha nendlela yoba umntana ukhula kanjani na. Kodwa ke isekwa into eyi-one qha ke ngenxa yamaxesha esiphila kuwo ngoku siyiguqule. Okay, so ngelamafutshane inkciyo kulapho kudibana wonke umntu osuka kwiindawo ezahlukeneyo, then yona intonjane ibe lisiko elenziwa kwelo khaya. Ewe, intonjane lisiko elenzelwa umntu as a person kokwabo, but ke ngoku inkciyo yona kulapho sidibanisa khona abantwana bonke sibafundise ngobuntombi. Okay, inkosi mama. Ndiyathemba ke nabaphulaphuli bafundile, ngoba ke abanye abantu umntu uzawuthi hayi ayontonjane yinkciyo, omnye athi hayi ayonkciyo yintonjane, kodwa ke siyabona ngokuba inkciyo yona kulapho kudibana wonke umntu, then intonjane yona ibe ngumntu oyi-one. Siyabulela mzali. Umbuzo ke nawo uthi amantombazana xa sele phaa kwintonjane zintoni abazifundiswayo xa sekuqhubeka lo msebenzi? Xa bephaya kwantonjane bayafundiswa into yoba intombi ke izigcina ngolu hlobo loba xa uyintombi awuhambi ulala. Xa uyintombi uhlala kokwenu, uyasebenza kokwenu, bafundiswe yonke imisebenzi efuneka yenzile as intombi. Xa uyintombi uziphatha kakuhle, ukuhlonipha abazali bakho, ukwenzela into yoba angathi umzali wakho mhla wabonwa lisoka abe hambe krwecwa ube lihlazo, ikhaya lakho ibe kuhlazekwe, abazali bakho babonakale ngongathi abanangqeqesho. Abanye ke bangathi intonjane eziba utshilo nawe ke ba umntu uyafundiswa ukuziphatha. Ingaba intonjane inayo i-role eyidlalayo ekuba umntu azazi i-identity yakhe kunye nobume bakhe? Imbuilda kanjani umntu xa ephuma esiya ebantwini? Siyiviyele ekhaya ba umntu uziphatha kanje phakathi kwekhaya. Ekuhlaleni yintoni aye efundiswe phaa ngaphakathi ekuthiwe bana uzoyenza xa ufika ebantwini? Ayikho into oyifundiswayo phaa ebonisa abantu uba mhlawumbi abantu funeka bona baziphathe kanjani. Kwantonjane ufundiswa ngawe wena siqu, nothi uba mhlawumbi ube yi-impact kwabanye abantu. Ndivile. Kule nto ke sijongene nayo ke singumzi waseMzantsi Afrika we-gender based violence against abantu besifazane kunye nabantwana. Ungathi intonjane yona idlala ephi indima ekufundiseni abantu abangamantombazana ukuba bazikhusela njani kule nto, okanye nina as i-association nijongana njani nee-issues ezinjalo? Thina indlela esijongana ngayo naloo nto kukuba asisabohluli ngoku abantwana abangamantombazana nabangamakhwenkwe, siyabadibanisa bonke. So that xa befundiswa aba bangamantombazana kweli cala naba bangamakhwenkwe babe befundiswa uba intombazana iphathwa njani. Mhla waza waba nomfazi funeka umfazi wakho umphathe kanjani. So ke ngoku namantombazana kweli cala siyawafundisa uba intombi iziphatha kanjani. Onke la manqanaba woba funeka ukhule ungumntana onjena. Amantombazana ke aye ahlolwe nokuhlolwa, then ke ngoku amakhwenkwe wona aboniswe into yoba awuyiphathi intombi ehlolwayo, and ke ngoku awuyiphathi intombi ungekayi uyovela kokwayo. So into ke ngoku esizama ukuyenza ukubulala le nto ye-gender based violence kukuba sibahlanganise, singathi hayi masidibanise amantombi wodwa sime kulaa nto yentonjana. That's why bendikhe ndathi ekuqaleni ingathi iyaphela into yobuntonjane ngoku, kuba kaloku ixesha elininzi kwantonjane kufundiswa iintombi zodwa. Amakhwenkwe wona shiywa ngaphandle, ibe ingamakhwenkwe la abulala abantwana abangamantombazana. Bonke ubundlobongela buza ngaba abangamakhwenkwe. That's why ke ngoku thina siye sibadibanise bonke, so that umntana oyinkwenkwe amhloniphe umntana oyintombazana. Uphathe ke indaba enkulu kakhulu, ngoba ke nyhani ke ukuba mhlawumbi izinto ezenziwayo ukufundisa amantombazana
ngokuziphatha kungaphinde kufundise abantu abamakhwenkwe nabo bangabekelwa ecaleni ingathi nyani nezinto ezenzekayo phakathi ekuhlaleni zingehla ngoba ke umntana oyikwekwe ngoyena mntana abantu bathi ingathi u-neglected xa kuzwa kwizinto ezidibene ne-mental health nokuziphatha ekuhlaleni. Mphulaphuli masiphinde ke sithi tsigqada ke kwikhefu sizawuphinda sibuye siqhubeke ke nomama ke umama Mabaso esixelela nzulu ke ngale nto yentonjana. And welcome back ke usabukele uRooted and we are still with guest yethu ke umama Mabaso umququzeleli ke wendibano kunye ekuhlaleni nalapho asebenza khona ngezinto ke ezenkciyo ezentonjane. Mamam xa sibuya ke kwikhefu lethu umbuzo wethu uthi ingaba inguqulelo yentonjane isasebenza na kwezi ndawo sikuzo ngoba ke uthethe ngenkciyo apho ke kwathiwa kudityaniswa abantu abaninzi. Ingaba ke ukuyiguqula le nto i-affecta njani ezinye communities masithi mhlambi kubantu ke abakude kuloo ndawo kudityanelwa kuyo okanye abangasayenziyo bona bangenza njani ukuba bangene kule nto yale nkciyo okanye kule nto yentonjane? Kwiindawo ezininzi ayisenziwa ngoku intonjane. Thina ke ngoku eyethu into yohlukile kuba ayililo isiko. Ihlanganisa wonke umuntu. So ke ngoku if umuntu ufuna uba yenziwe uyena usafuna elasiko lentonjane akakwazi uzozibandakanya kunye nathi because thina ayililo isiko ukuthi thina kukufundisa nje abantwana ukuthi baziphatha kanjani nendlela ababaphile ngayo nendlela ababazigcine ngayo. Nokuncedakala into yoba basinde nakwezi zifo ezingake zasulelayo. Ingaba eli siko lentonjane kubaluleke kangakanani ukuba lihambelana namaxesha esikuwo ngoba sikumaxesha ke eteknoloji yonke into iyatshintsha yonke into iyaguquka. Kubaluleke kangakanani ukuba lona lihlale as uba lililo and kunye nokubaluleka kwalo? Libaluleke ngokunto yoba umntu azazi uba yena ungubani ngoba ixesha elininzi abantu kuye kuthiwe umntu uyaligulela elasiko. So funeka uzazi ke ngokuba wena ungubani, uzazi into yoba wena ufuna ntoni ukwenzela into yoba xa sekufika ixesha loba uyolenzelwa uhambe uyolenzelwa elo siko ngoba wena uzawungalenzi kuba ulinganisa omnye umntu abe yena laa mntu engalazi nolazi elasiko because abanye abantu abasalenzi abanye abantwana kweli xesha likhoyo bakhula bengalazi kwawulazi elasiko. So kubalulekile ke ngoku into yoba umntu yena afune iingcambu zakhe ukulandelela elasiko. Siyabulela mzali wami. Masibuyele kuwe ke Mphulaphuli, umbuzo wethu besiwubuzile ke uthi ingaba inkcubeko ezifana nentonjane zisafaneleka na kwezi ntsuku zanamhlanje? Comment yethu ke yokuqala siyifumana ke kuMarshall MTZ Sana uthi ukuguquka kwazo kumosha isintu. Cause lonke oluguquko lolu lwenza isiko singalilandeli ngendlela okanye senze intando yethu kuba sifuna uhamba ngexesha. Owesibini ke nguye ke uSiyabonga kaNobhijela uthi I watch that on Izindaba. Keep up the good work. Only when we Africans go back to who we are will all the men rather made social ills that currently comment kabhuti ndizama uqokelela amazwi kodwa mandiqhubeke komnye uthi usibonakaliso Mzwamandla yena guys anifuni kutshatwa nisigcinele ntoni kanti ukuyohlalisana emikhukhwini after le nkciyo yenu nokuyinika iipleya zamakhwenkwe after what a waste of time because kudala ndibuza uba zifumaneka phi futhi yimalini ilobola. No answers, you just keep on advertising yourselves. Mamam batsho ke abaphulaphuli wena ke ungaphendula ke uthini ke kwezi comments zabahlali? Ndizawuqala ndiphendule kuleyo yokuqala ethi ezi zinto indlela esizenza ngalo nokutshintsha kwala maxesha kwenza uba kumosha izinto. Ndiyavumelana naye umphulaphuli
kuyazimosha izinto kuba kaloku siye sithi ngenxeba kuhamba amaxesha. Umzekelo bendikhe ndathi mos abanye abantu bayayigulela intonjane. So umntu uye athi ngoku seyigulela eseligulela elasiko but athi ngenxa yexesha kanakwazi uphinda abuyele phayana. Ndiyavumelana naye kuba nyhani kuyazimosha izinto. Ndize kulona ke ngoku uthi abantwana bazigcinela ntoni na. Abantwana abazigcineli ukutshatwa qha. Abantwana bazigcinela into yoba kukho izifo ezininzi ngoku. Abantwana bayabulawa, abantwana bayafa. So ixesha elininzi abantwana asibagcineli into yoba mabatshatwe. Sibagcinela into yoba umntana makafunde. Abanye basuka kumakhaya asokolayo. Kanti ke xa umntana ezigcinile eziphethe kakuhle uyakwazi uqhubeleka nesikolo atshintshe imeko yekhaya lakhe. So abantu mabangacingi into yoba xa sigcina abantwana benkciyo sibagcinela umtshato qha. Ngoba bona njengoba esithi nje umphulaphuli abantwana mhlawumbi umntu uzawufuna ilobola ayibalulekanga ngaphezu kwaba bomi balaa mntana ngoba yena akazigcinanga. Asimazi uba unesiphi isifo njengoba efuna lo mntana wenkciyo uzigcinileyo nje. Omnye umntu ke mama angathi zininzi izinto ezenziwayo ukuba amantombazana azigcine kodwa abafana bona banawo amathuba amaninzi okuba bahlale khe nabo bafundiswe ngokuzigcina ngoba singajongana kwi-records ze-teenage pregnancy kwasoloko kujongwa kumntana oyintombazana akujongwa kulo ungumfana lo uthe wamithisa lo mntwana. So nyhani ke le nto ithethayo ukuba njengoba yena lo yintombazana efundiswa ngokuzigcina unceda yena kunye nekhaya lakhe. Enkosi mzali wami. Masiphinde manje siye ekhefini. Xa sibuye ke sabe siqukumbela ke inkqubo yethu. Stay rooted. And welcome back to Rooted. Sahleli nathi ke me as a presenter uNosiviwe kunye nendondo lethu ke uMama Mabaso. Sisaqhubeka ke ngencoko yethu ke yentonjane kunye nenkciyo in South Africa. Mamam, kwindawo ezininzi abantu ababhinqileyo bakhala ngezenzo zobundlobongela kunye sithi i-abuse kwindawo abahlala kuzo kunye nabantu abahlala nabo. Ingaba inkciyo yona izindoni ezenzayo to combat le nto yale ngxaki nenza njani ukuqinisekisa uba abantwana benu aba-under nina okanye abo ba-around wena bayilwa njani le fight against ubundlobongela? Thina siyinkciyo abantwana bethu siyaqinisekisa into yoba sibanazo ii-activities esibanazo apho badibana khona so that kwizinto ezinjena baphosakale. That's why siye sikhuthaze kakhulu into yoba uba ngaba bakhona abantwana abanomdla uba bangazibandakanya nathi kuba kunqabile ke kuthiwe umntana wenkciyo nanku edlwengulwe okanye nanku ebulewe phaa kuba siyazama ngandlela zonke into yoba sibe nabantwana bangamakhwenkwe nabo esibafundisa uba baphathwa njani abantu besifazane. Ungathi i-impact yenkciyo idlala indima enjani kumntwana ohamba inkciyo? Uye uhluke kanjani kumntana ongayihambiyo? Kwaye izindoni enizenzayo ezithi zibenze abantwana benkciyo bohluke kwabanye abantwana? Into endiyiqaphelayo mna abantwana benkciyo bayohluka ngoba xa umntana esenkciyweni uye umbone kwalapha endlini uba utshintshile akasenguye laa mntana bekade nguye. Umzekelo uyamamela, uyalazi ixesha lokubuya lokungena endlini, ukleva nasesikolweni uyambona into yoba ixesha elininzi uhoye iincwadi zakhe uzikhathalele iincwadi zakhe. And ke ngoku okunye kukuba njengoba umntana uhleli naye nje uncokola naye uyambuza into yoba ubawela uba yintoni unexesha elininzi lokuncokola nawe. Akangomntu umoyikayo umzali wakhe uyazama ufikelela nabo ke ngoku luhlobo abafundiswa ngalo apha enkciyweni into yoba mabazame ukufikeleleka apha koomama babo. Indlela ke izinto ke ngoku esibafundisa zona zininzi izinto abazifundiswayo phaa. Umzekelo ukuhlohla intsimbi, ukuthunga, bakhe benziswe nemiqamelo ngamanye amaxesha bafundiswe ukwenza uthunga imiqamelo. Kukhona noomatshini bayafundiswa nothunga ngoomatshini.
ininzi into efundiswayo, bayafundiswa nokubhaka. Umzekelo xa sinekempu yangoDisemba kuba lapho baba nexesha elininzi lokufundiswa khona because sihlala ixesha elininzi kulaa kempu kaDisemba. So ke ngoku kwezaa zinto bazifundiswayo phaa nee-decorations kwenzelwa into yoba mhlawumbi umntana akasifumani isikolo akhabe banento ayenzayo ezawukwazi umngenisela into. Umzekelo ukuhlohla oku iintsimbi ngalo mzuzu waselapha enkciyweni uyakwazi uzingenisela imali, uye wenzela abantu iintsimbi, imali yakhe iyangena kuye. Bethuna niyabona ke ukuba intonjane okanye inkciyo ayiyonto nje eyenziwa kuba abantu bedinga into yokwenza, but ifundisa abantwana ngenkcubeko kunye ngobume babo kunye notshintsho oluzathi baluphathele lona. Mzali wam, khaxeleke abaphulaphuli uba ufumaneka njani phi, kwaye umntu ofuna ungena kwinkciyo ithini umgaqo-nkqubo we-applications zenu, ingaba zisavuliwe, yonke laa nto bangakufumana njani mhlawumbi abafuna ukufowunela okanye bafumane kuFacebook, into ezinjalo? Ii-applications zethu zisavuliwe. Abantwana siqala uthatha umntwana at the age of 5 years. Umntana siyakwazi umthatha ajoyine inkciyo. Uba umntana unomdla ke ngoku umzali sithetha nomzali womntana, mhlawumbi ke sometimes ke ndiye ndikroncwe ngabantwana athi umntana ndiyibonile le nto ndiye ndanomdla. Andipheleli phaa emntaneni uba umntana ethethe nam, ndiye emzalini ndiyova yena umzali uba uziva njani ngale nto uba umntana ke efuna ujoyina inkciyo. Sinee-forms ke esizikhuphayo. So xa umntu enomdla wojoyina uyafilisha laa form. I-joining fee yethu iba yi-300, umntana abe lilungu lenkciyo. Kuyahlolwa ke leyo into, andithandi ukuyishiya because umntana sithi xa simthathileyo simjonge uba useyintombi na before sibe kanti siyakuthatha, ngoba kuyaqhutyelekwa kuhlolwa. Asimthathi nje umntana singakhange simjonge kuqala uba useyiyo na, kwenza into yoba angamoshi abanye abantwana. Ndiyafumaneka ke ebantwini abanomdla. I-contact number zam ithi 068 283 31159. Ndiyafumaneka apho ke. Uphinde ke ubaxelele ke uba indawo enidibane kuyo iba yeyiphi apha eBhayi? Apha eBhayi mna ndihlala eClean School. So ke ngoku xa umzali enomdla ndiyaya kuye okanye aze kum sidibane ezinyoka eholweni. Okay. Baphulaphuli, inkqubo yanamhlanje ke iza kubonisa ukuba intonjane ke iyanceda umntwana ukuthi azazi uba ungubani futhi uvela phi, akwazi naye ke uba afundise abanye abeze emveni kwakhe. Siyathemba ke ufunde lukhulu kwinkqubo yanamhlanje, nam ndifundile ngoba ke nam ndiphuma kwindawo ke apho intonjane ingasenziwa khona. Ungathi njani kodwa sikugatyana. Kaloku ke abantu abafundisa ezi zinto ke bayaguga ngoku, kwaye ke thina silulutsha ngoku saba sezidolophini, so ezinye izinto siye singakwazi uba sibuyele kuzo. Kungako ke sikuphathele kona namhlanje kwinkqubo yethu ke uRooted. Remember, stay rooted and stay grounded. Ndim ke uNosiviwe Matikinca, intombi yenu. Stay rooted.